Yo siempre creí que el amor de un padre era inquebrantable, como las montañas de Asturias que rodean Oviedo, eternas e inmóviles. Hasta que vi a mi padre, con los puños cerrados y los ojos inyectados en odio, golpear a mi hermano gemelo Ángel hasta dejarlo sangrando en el suelo de nuestra cocina. Y en ese instante, supe que el verdadero monstruo no era la homosexualidad de Ángel, sino el miedo que carcomía el alma de nuestro padre, un miedo que nos destrozaría a todos durante años. Aquella noche de 2005, el aire de Oviedo olía a lluvia fresca y a pan recién horneado de la panadería de la esquina, pero dentro de nuestra casa en el barrio de la Corredoría, todo se volvió asfixiante, como si las paredes de granito se cerraran sobre nosotros. Ángel y yo teníamos 17 años, idénticos en todo, el cabello castaño revuelto, los ojos verdes heredados de nuestra madre, esa risa que llenaba las calles empedradas cuando corríamos hacia el parque de San Francisco para escaparnos de las clases de instituto. Pero en lo profundo, éramos opuestos. Yo, Óscar, el hijo normal, el que jugaba al fútbol en el equipo del colegio, el que besaba a las chicas en las fiestas del verano para encajar. Ángel, el soñador, el que dibujaba retratos de hombres en su cuaderno escondido, el que susurraba versos de Lorca en la oscuridad de nuestra habitación compartida. Nuestra familia era como tantas en Oviedo, humilde, arraigada en la tradición asturiana. Padre, Miguel, trabajaba de mecánico en un taller cerca de la estación de tren, con las manos siempre manchadas de grasa y el carácter endurecido por años de turnos dobles para mantenernos. Madre, Rosa, cosía en casa, tarareando boleros mientras preparaba fabada los domingos, soñando con un futuro donde sus hijos fueran ingenieros o maestros, no maricones, como murmuraba el vecindario cuando el cura del barrio soltaba sus sermones. Éramos católicos devotos, íbamos a misa en la iglesia de San Juan el Real, donde el incienso se mezclaba con el olor a sidra de las procesiones. Pero bajo esa fachada, había grietas. Padre bebía demasiado después del trabajo, culpando a la crisis económica por sus frustraciones, y madre callaba, como si el silencio pudiera unir lo que el resentimiento rompía. Ángel siempre había sido el sensible. Desde niños, cuando jugábamos en los prados del Naranco, él prefería observar las nubes y hablar de cómo el viento parecía acariciar las hojas como un amante secreto. Yo lo cubría, mentía por él cuando los chicos del barrio lo llamaban niña por no pelearse. Es mi hermano, déjenlo en paz, gruñía, mientras mi puño conectaba con alguna nariz. Pero en el instituto, las cosas cambiaron. Ángel empezó a pasar tiempo con Pablo, un chico de último curso, alto y de ojos oscuros, que tocaba la guitarra en el patio. Se reían juntos, compartían cigarrillos a escondidas detrás del gimnasio. Yo lo veía todo, pero no decía nada. Hasta que una tarde, volviendo a casa bajo la llovizna perpetua de Oviedo, los pillé besándose en el callejón junto a la Plaza de la Constitución. No se lo conté a nadie. Pensé que era un secreto nuestro, un lazo entre gemelos. Pero Ángel, con esa ingenuidad que lo hacía brillar y vulnerable a la vez, lo confesó a padre una noche de tormenta. Estábamos cenando, callos en el plato, el reloj de la cocina marcando las 9. Papá, tengo que decirte algo, murmuró Ángel, con la voz temblando como las hojas de los castaños en el viento asturiano. Padre levantó la vista del periódico, frunciendo el ceño. Dime, hijo. Y entonces, Ángel soltó las palabras, soy gay. ¿Amo a un chico? El silencio que siguió fue peor que cualquier trueno. Vi cómo los ojos de padre se oscurecían, como su tenedor caía con un clan metálico contra el plato. ¿Qué coño dices?, rugió, levantándose tan rápido que la silla se volcó. Madre ahogó un grito, cubriéndose la boca con las manos. Lo que vino después fue un borrón de furia. Padre agarró a Ángel por el cuello de la camisa, zarandeándolo como a un trapo sucio. «Eres una vergüenza». Un maricón en mi casa, escupía, mientras sus puños llovían sobre el rostro de mi hermano. Golpes secos, como martillazos en el taller, uno en la mejilla, que abrió una brecha sangrienta, otro en el estómago, que dobló a Ángel en dos. Yo me quedé paralizado, el corazón latiéndome en los oídos como el eco de las campanas de la catedral. Papá, grité finalmente, interponiéndome, pero él me apartó de un empujón. Tú cállate, Óscar. Esto es por tu bien. Ángel se acurrucó en el suelo, sollozando, la sangre manchando el azulejo blanco. Madre lloraba en silencio, murmurando, Dios mío, Miguel, basta. Pero no hizo nada más. Nadie lo hizo. Aquella noche, Ángel durmió en el sofá,
con un ojo hinchado y moretones que se extendían como sombras bajo su piel. Yo me senté a su lado hasta el amanecer, limpiándole la sangre con un paño húmedo, susurrando: «Lo siento, hermano. Lo siento tanto». Él me miró con esos ojos verdes idénticos a los míos, pero llenos de un dolor que yo no podía tocar. «No es tu culpa, Oscar. Es el mundo. Es él». Al día siguiente, padre actuó como si nada hubiera pasado. Desayunó su café con leche, besó a madre en la frente y salió al taller. Pero Ángel cambió. Se volvió callado, un fantasma en nuestra casa. Dejó de dibujar, de reír. En el instituto, evitaba a Pablo, y cuando éste le mandaba notas, las rompía en pedazos diminutos, como si pudiera borrar así su deseo. Los meses siguientes fueron un lento estrangulamiento. Padre lo vigilaba como a un criminal. «¿Dónde vas con ese pelo largo? ¿Con quién hablas por teléfono?». Cada pregunta era una acusación, cada mirada un recordatorio de la enfermedad que Ángel llevaba dentro. Madre intentaba mediar, cocinando sus platos favoritos, susurrando: «Tu padre te quiere, solo está confundido». Pero yo veía la verdad: Ángel se estaba apagando. En las noches, lo oía llorar en la oscuridad, ahogando los sollozos en la almohada para no despertar a nadie. Yo le traía sidra robada de la nevera, y hablábamos en voz baja de escapar a Madrid, de una vida donde pudiera ser él mismo. Allí hay bares, Óscar. Gente como yo. No como aquí, donde el cura dice que vamos al infierno. Pero Oviedo nos tenía atrapados, con sus nieblas que se enredaban en las torres góticas, recordándonos que la tradición asturiana no perdona desviaciones. Un año después, Ángel se fue. Tenía 18, y consiguió un trabajo en una librería del centro, cerca de la Universidad de Oviedo. Ahorró cada euro, durmiendo en el sofá de un amigo hasta que alquiló un cuartucho en el barrio de Cimadevilla. «No puedo más, Óscar», me dijo una noche, con la maleta en la mano. «Cada día que miro a padre, veo esos puños. Y no quiero odiarlo para siempre». Lo abracé fuerte, sintiendo su cuerpo delgado temblar contra el mío. «Vuelve cuando quieras. Eres mi mitad». Él sonrió, esa sonrisa rota que aún iluminaba. «Lo haré. Pero primero, tengo que encontrarme». La casa se vació sin él. Padre gruñía más, bebía más, culpando a esa gente de la ciudad por corromper a su hijo. Madre se hundió en la depresión, cosiendo menos, rezando más. Yo estudié ingeniería mecánica en la universidad local, siguiendo los pasos de padre, pero cada tornillo que ajustaba me recordaba sus golpes. Llamaba a Ángel cada semana, él me contaba de su vida nueva, fiestas en antros underground, amores fugaces con chicos de ojos fieros, un tatuaje de alas en la espalda que simbolizaba su libertad. «Estoy vivo aquí, hermano». Por primera vez. Pero en su voz, oía la grieta, el eco de aquella noche. Pasaron 5 años. Yo me casé con Laura, una chica de Gijón, profesora de literatura, con su risa contagiosa y su fe en segundas oportunidades. Vivíamos en un piso modesto en La Tenderina, cerca del río Nalón, y hablábamos de hijos algún día. Ángel, meanwhile, se había asentado en Barcelona, trabajando como diseñador gráfico, con un compañero estable llamado Javier. «Es moreno, como Pablo, pero con alma de poeta», me dijo en una visita. Pero entonces, en 2015, llegó la noticia que lo rompió todo de nuevo. Javier lo dejó, y en el caos emocional, Ángel descubrió que estaba embarazado de un escándalo. No, espera, Ángel era gay, pero en su desesperación por formar familia, había explorado opciones de subrogación con una amiga. Y nació Mateo, un niño de ojos verdes como los nuestros, con rizos oscuros y una risa que derretía el hielo asturiano. Ángel volvió a Oviedo para criar a Mateo, alquilando un apartamento en el Ensanche, cerca del mercado de Fontán. «Necesito raíces para él, Óscar. Asturias es mi sangre». «Pero padre». Padre lo vio crecer desde lejos, sin acercarse. Hasta que un día de invierno, con nieve cubriendo los tejados de pizarra, Ángel enfermó. Un virus raro, contraído en uno de sus viajes, lo dejó postrado en la cama del Hospital San Agustín. «Cuida de Mateo», me susurró por teléfono, su voz un hilo frágil. «Y dile a padre que lo perdono». Esa llamada me heló la sangre más que cualquier ventisca del Cantábrico.
Corrí al hospital, dejando a Laura con el corazón en un puño, y encontré a Ángel en una habitación blanca e impersonal, conectado a tubos que zumbaban como insectos furiosos. Su piel, siempre olivácea, había palidecido a un gris fantasmal, y sus ojos, esos ojos que reflejaban los míos, estaban hundidos en cuencas oscuras. Mateo, de apenas 2 años, jugaba en el suelo con un coche de juguete, ajeno al drama que se desplegaba. «Óscar», murmuró Ángel, extendiendo una mano temblorosa. La tomé, sintiendo los huesos frágiles bajo la piel. «Prométeme que no dejarás que crezca solo. Y habla con padre. Dile que no lo odio». Lloré esa noche en el pasillo, con el olor a desinfectante quemándome la nariz, mientras madre rezaba el rosario en la capilla del hospital. Padre llegó tarde, con el abrigo manchado de nieve y el rostro endurecido como el granito de las montañas. No miró a Ángel directamente, se quedó en la puerta, fumando un cigarrillo imaginario entre los dedos. «Es su culpa», masculló. «¿Por qué tuvo que ser así? ¿Por qué no normal?». Lo abofeteé entonces, por primera vez en mi vida, el sonido resonando como un trueno en el silencio estéril. «Es tu hijo, joder. Tu sangre. Y ahora se muere porque tú lo rompiste hace años». Él me miró, atónito, y por un segundo vi el destello de arrepentimiento en sus ojos, pero lo ahogó rápido, girando sobre sus talones y saliendo a la nieve. Ángel empeoró rápido. El virus, un raro linfoma agravado por el estrés crónico, eso dijeron los médicos, lo consumía desde dentro. Pasé días enteros allí, alternando con madre, quien finalmente rompió su silencio y le confesó a Ángel todo, como había suplicado a padre que parara aquella noche, como había llorado en secreto por no protegerlo. «Perdóname, mi niño», sollozaba, peinando su cabello con dedos temblorosos. Ángel sonrió débilmente. «Mamá, ya está. Vive por Mateo. Enséñale a ser libre». La noche antes de que muriera, Ángel me pidió que trajera a Mateo a la cama. El niño trepó, acurrucándose contra el pecho de su padre, y Ángel le cantó una nana asturiana, durmiendo la piedrina, con voz entrecortada. Yo grabé ese momento en mi teléfono, las lágrimas nublando la pantalla. «Óscar, ¿recuerdas cuando éramos niños y juramos ser uno solo?», susurró después, cuando Mateo se durmió. Asentí, la garganta apretada. «Pues ahora, sé mi voz. Dile a padre que lo amo, a pesar de todo. Que el odio es una cárcel, y yo elijo la luz». Murió al amanecer, con la primera luz filtrándose por las persianas, tiñendo la habitación de un rosa suave, como si el sol de Oviedo quisiera consolarlo. El funeral fue un suplicio. En la iglesia de Santa María del Naranco, bajo los arcos romanos que han visto siglos de dolor asturiano, el ataúd de Ángel reposaba cubierto de sidra y flores de brezo. El cura, el mismo que una vez sermoneó contra los pecados de la carne, ofició una misa tibia, evitando mencionar la palabra gay. Padre se sentó rígido en el banco, sin lágrimas, pero con las manos crispadas hasta blanquearse los nudillos. Madre se desmayó al bajar el féretro, y yo cargué con Mateo, que preguntaba «¿Papá duerme para siempre?», con inocencia que me partía el alma. Después, en el cementerio de la Carrera, bajo un cielo plomizo, padre se acercó por primera vez a la tumba. «Era mi hijo», murmuró, como si lo descubriera entonces. Lo miré, furioso. «Sí, lo era. Y tú lo mataste, no con puños esta vez, sino con tu silencio». Se marchó sin responder, pero algo en su postura, hombros caídos, pasos lentos, me dijo que el veneno empezaba a filtrarse en él también. Mateo vino a vivir con nosotros. Laura y yo lo acogimos como nuestro, transformando la habitación de invitados en un paraíso de colores, paredes pintadas de azul cielo, como el mar de Gijón, y estanterías llenas de libros de aventuras que Ángel habría amado. Al principio, el niño era un torbellino de llanto nocturno, despertando gritando «papá», en la oscuridad. Yo lo mecía, contándole historias de su padre, como Ángel dibujaba dragones en las nubes del Naranco, como bailaba fabadas en las fiestas del barrio. Tu papá era valiente, Mateo. Amaba fuerte, sin miedos. Laura, con su paciencia infinita, lo llevaba al parque, enseñándole a patear una pelota, y poco a poco, el niño sonrió de nuevo, con esa risa que era eco de la de Ángel. Pero padre. Padre se convirtió en una sombra. Venía los domingos, con excusas de traer dulces de la panadería, pero sus ojos se clavaban en Mateo como si viera un fantasma.
Al principio, lo ignoraba, pasando de largo con un gruñido. Madre lo regañaba en voz baja: Miguel, es tu nieto. La sangre de tu sangre. Él mascullaba algo sobre no merecerlo, pero no se iba. Una tarde, mientras yo reparaba el coche en el garaje, irónico, siguiendo sus pasos, Mateo escapó al jardín y tropezó, raspándose la rodilla. Padre, que fumaba en el porche, lo vio y, sin pensarlo, corrió. Lo levantó con manos torpes, soplando la herida como yo le había visto hacer conmigo de niño. Tranquilo, chaval. Los hombres caen, pero se levantan. Mateo lo miró, curioso, y le tendió su camión de juguete. Juega conmigo, abuelo. Y padre, con voz ronca, dijo vale. Ese fue el comienzo. Poco a poco, las visitas se alargaron. Padre empezó a llegar con paquetes de chucherías, contando chistes asturianos que hacían reír a Mateo hasta las lágrimas. Mira, abuelo fuerte, gritaba el niño, flexionando sus bracitos, y padre lo alzaba en hombros, cabalgando por el salón como un caballo salvaje. Yo observaba desde la cocina, con un nudo en la garganta. ¿Era redención? ¿O solo culpa disfrazada? Laura me apretaba la mano: déjalo, Óscar. El amor no borra el pasado, pero puede construir un futuro. Los meses se convirtieron en años. Mateo creció, con 5 ahora, un torbellino de curiosidad y energía. Iba al cole en Oviedo, aprendiendo a leer con Laura, y los fines de semana, padre lo recogía para aventuras, paseos por el Huelga Park, donde le enseñaba a identificar aves. Ese es un mirlo, como tu papá, negro pero con canto dulce, o tardes en el taller, donde el niño se manchaba las manos de grasa, riendo mientras ajustaban tuercas. Abuelo, ¿por qué papá se fue al cielo tan pronto?, preguntaba Mateo una vez, con inocencia brutal. Padre se detenía, limpiándose el sudor de la frente. Porque era especial, hijo. Muy especial. Y el cielo necesitaba ángeles como él. Luego, lo abrazaba fuerte, y yo, escondido en la puerta, veía lágrimas en sus ojos por primera vez. Pero el pasado no se borra tan fácil. Una noche de verano, durante la fiesta de San Mateo, irónico, el patrón del niño, padre bebió demasiado sidra en la plaza. Mateo bailaba con los amigos, y yo charlaba con vecinos, cuando lo oí. Ese maricón de Ángel. Si no hubiera sido tan débil, soltó padre a un viejo amigo del taller, la voz pastosa. El mundo se detuvo. Corrí, lo arrastré a un callejón oscuro, bajo las luces parpadeantes de las farolas. Cállate. Por Dios, Miguel, es tu nieto quien te quiere ahora. Él me miró, ebrio y perdido. Lo sé, Óscar. Lo sé. Pero duele. Duele lo que hice. Por primera vez, confesó, aquella noche, vi en él mi propio miedo. Yo había sentido cosas, de joven, en el servicio militar. Y lo odié por recordármelo. Esa confesión me dejó mudo. Mi padre, el homófobo implacable, había enterrado su propia sombra. Lo llevé a casa en taxi, y al día siguiente, sobrio, vino a disculparse. Perdóname, hijo. ¿Por Ángel? Por todo. Lo abracé entonces, con rabia y piedad mezcladas. No soy yo quien necesita oírlo. Es Mateo. Y el fantasma de tu hijo. Desde esa noche, algo se rompió en padre, pero de forma liberadora. Empezó a ir a terapia, recomendado por madre, que finalmente había encontrado valor para empujarlo. Un psicólogo en el Centro de Salud Mental de Oviedo, un hombre discreto con acento gallego, le ayudó a desenterrar esos miedos enterrados, la represión de su juventud, el machismo tóxico de los talleres asturianos, la iglesia que predicaba amor pero juzgaba deseos. El odio es miedo, Miguel, le oí decir una vez por teléfono. Y el miedo se cura hablando. Padre lo hizo, en sesiones semanales, y luego en casa, con madre, reconstruyendo su matrimonio con conversaciones nocturnas junto al fuego, donde el crepitar de las astillas parecía sanar grietas antiguas. Con Mateo, el cambio fue mágico, casi doloroso de ver. El niño, con su intuición infantil, lo adoptó como su héroe. Los sábados, padre lo llevaba al monte, al Picos de Europa, donde acampaban bajo estrellas que parecían ojos de ángel velando. Mira, abuelo, una estrella fugaz, chillaba Mateo, y padre le enseñaba a pedir deseos,
pide por tu papá. Él escucha. Regresaban con ampollas en los pies y sonrisas anchas, contando historias de osos y ríos cantantes. En casa, padre le leía cuentos no los de siempre, sino libros que yo le prestaba, con príncipes que besaban príncipes, normalizando lo que una vez había destrozado. El amor es amor, chaval, decía, con voz grave. No importa el envoltorio. Yo luchaba con mis propios demonios. Ver a padre redimirse me llenaba de una amargura sorda. ¿Por qué Ángel no había vivido para ver esto? ¿Por qué el perdón llegaba tarde, como la sidra que se calienta en la botella? Discutía con Laura por las noches, cuando Mateo dormía. Es injusto, ¿sabes? Él golpeó a mi hermano, lo empujó a la muerte, y ahora juega al abuelo perfecto. Ella, con su sabiduría de libros, me abrazaba. La injusticia no se cura con más odio, Óscar. Déjalo ser. Por Mateo. Y tenía razón. El niño florecía, sacaba dieces en dibujo, heredando el talento de Ángel, y un día me trajo un retrato nuestro y yo, Laura, padre, él bajo un arco iris. Somos familia, dijo. Y lo éramos, maltrecha pero entera. Pero la vida en Oviedo no es un cuento de hadas. El barrio murmuraba. Vecinos que recordaban el escándalo de Ángel el maricón que se fue ahora veían a padre con el niño y chismorreaban, ¿no era él el que lo echó? ¿Hipócrita? Padre lo oía, y en lugar de enojarse, respondía con una sonrisa tensa, la gente cambia. Como el río Nalón, que erosiona las rocas con el tiempo. Una vez, en el mercado de El Fontán, un viejo compañero del taller lo confrontó, Miguel, ¿criando al crío de tu hijo invertido? ¿No te da vergüenza? Padre lo miró fijo, sin parpadear. Vergüenza es lo que sentía antes. Ahora, solo orgullo. El hombre se marchó mascullando, pero padre siguió comprando manzanas, con Mateo de la mano. El clímax llegó en el 10º cumpleaños de Mateo, en 2025. Habíamos alquilado el salón de un bar en el casco viejo, con globos y una tarta de sidra casera. Familiares, amigos de Laura, incluso Pablo, el primer amor de Ángel, ahora casado y con hijos, había venido de Madrid. Padre llegó temprano, con un regalo envuelto, un cuaderno de dibujo, como los que Ángel usaba. Para que sigas el legado, le dijo a Mateo, con voz emocionada. La fiesta fluía, risas, música de gaitas asturianas, niños corriendo entre las mesas de madera. Pero entonces, Mateo, con su honestidad brutal, preguntó en voz alta, frente a todos, abuelo, ¿por qué pegaste a papá cuando era niño? Tío Óscar me lo contó. El silencio cayó como nieve pesada. Todos se volvieron, madre palideció, Laura me apretó el brazo, Pablo arqueó una ceja. Padre se quedó inmóvil, el vaso de sidra temblando en su mano. Vi el pánico en sus ojos, el mismo que aquella noche fatal. Mateo, empezó, pero el niño insistió, dime, abuelo. ¿Lo odiaste? El aire se espesó, cargado de recuerdos, los golpes, las lágrimas, el ataúd bajo la lluvia. Yo me preparé para intervenir, para arrastrar a padre fuera, pero él respiró hondo, se arrodilló ante el niño, mirándolo a los ojos. No, mi amor. No lo odié. Odiaba mi miedo. Tu papá era. Es el hombre más valiente que conocí. Me mostró lo cobarde que era yo. Y por eso, lo lastimé. Pero cada día desde que se fue, intento repararlo. Contigo. Amándote como él merecía ser amado. Las palabras salieron roncas, crudas, y entonces, las lágrimas. Padre lloró abiertamente, sollozando como un niño, abrazando a Mateo contra su pecho. El salón entero contuvo el aliento, madre se unió, envolviéndolos, y yo. Yo me quiebré. Corrí al baño, vomitando la rabia acumulada, pero al volver, vi a todos aplaudiendo suavemente, Pablo secándose los ojos. Bien dicho, Miguel, murmuró. Era el momento, no explosivo, sino profundo, como un río que finalmente encuentra su cauce. Esa noche, después de la fiesta, padre y yo nos sentamos en el porche, con cervezas en mano, mirando las luces de Oviedo parpadear como estrellas caídas. Gracias por no dejarme caer del todo, Óscar, dijo. Por criar a este ángel pequeño. Asentí, el nudo en la garganta aflojándose. Por él.
Y por Ángel. Pero no olvides, papá. El perdón no es olvido. Él asintió, grave. Nunca. Lo llevo conmigo, como una cicatriz. Los años siguientes fueron de una calma frágil, como la niebla matutina en los valles asturianos que se disipa con el sol pero siempre amenaza con volver. Mateo creció, entrando en la adolescencia con la torpeza de los 13 años, voz que se quiebra, acné rebelde, y una curiosidad insaciable por el mundo. Laura y yo lo guiábamos, pero padre se convirtió en su confidente inesperado. Los domingos, en lugar de fútbol, hablaban de historia, sentados en el banco del parque de Buenavista. Padre le contaba de la Revolución de Octubre, de mineros asturianos que lucharon por dignidad, paralelos sutiles a la lucha de Ángel por ser el mismo. La libertad cuesta, Mateo. Pero vale cada gota de sangre. El niño, ya no tan niño, empezó a hacer preguntas más profundas. Una tarde, mientras ordenaban herramientas en el taller de padre, encontró una foto vieja, Ángel y yo, de adolescentes, riendo en la playa de Rodiles. ¿Por qué papá nunca habla de su infancia aquí? Fue infeliz. Padre pausó, limpiando un destornillador con un trapo manchado. No infeliz, hijo. Diferente. Oviedo es dura con los que no encajan en el molde. Tu papá. Él era un pájaro en una jaula de granito. Y yo, tonto, puse el candado. Mateo lo miró, serio. Pero tú lo abriste ahora. ¿Para mí? Padre sonrió, triste. Demasiado tarde para él. Pero a tiempo para ti. Prométeme que volarás alto, sin miedos. Yo observaba estos momentos con una mezcla de gratitud y vigilancia. La redención de padre era real, pero superficial en partes, aún murmuraba contra esos desfiles del orgullo en la tele, aunque ahora lo decía con menos veneno, como un hábito moribundo. Madre, revitalizada, se unió a un grupo de apoyo para padres de hijos LGBTQ y en la parroquia un cambio radical para la mujer que una vez cayó. Dios perdona, Miguel, le decía. Pero primero, hay que pedirlo. Y padre lo hacía, en silencio, visitando la tumba de Ángel cada mes, dejando flores de cineraria y una sidra abierta, como ofrenda. Pero la Vic ACH no termina con una confesión. En 2028, Mateo empezó a salir con un chico del instituto, un tal Diego, de cabello rizado y sonrisa tímida, apasionado por la música como Ángel. Al principio, lo mantuvo en secreto, temiendo o intuyendo las sombras del pasado. Yo lo pillé una noche, regresando tarde de un estudio, con labios hinchados y ojos brillantes. Tío, no se lo digas a nadie aún, suplicó. No quiero que abuelo. Su voz se quebró, y en ese instante, vi a Ángel en él, la vulnerabilidad, el anhelo de aceptación. Lo abracé fuerte. Mateo, tu abuelo ha cambiado. Pero si no, aquí estoy yo. Siempre. Animado, se lo contó a padre una semana después, en el taller, con el olor a aceite y metal caliente como telón de fondo. Abuelo, hay alguien. ¿Un chico? ¿Me gusta? Silencio. Yo, que había ido a recogerlo, me tensé en la puerta, listo para intervenir. Padre dejó caer la llave inglesa, se limpió las manos en el mono, y miró a Mateo fijo. ¿Te hace feliz? El niño asintió, conteniendo el aliento. Entonces, padre sonrió, no la sonrisa forzada de antes, sino una genuina, arrugada. Entonces, tráelo a casa. Le enseñaré a cambiar un neumático. Todo hombre necesita saberlo. Mateo corrió a abrazarlo, y yo salí, lágrimas calientes en las mejillas. Era el turning point que Ángel nunca tuvo. Sin embargo, el mundo exterior no era tan indulgente. En el instituto, rumores corrieron, el nieto del viejo Miguel, igualito que su padre el maricón. Diego y Mateo sufrieron burlas, pintadas en los casilleros, y una vez, un grupo de chicos los acorraló en el baño, gritando insultos. Mateo llegó a casa magullado, no físicamente, sino en el alma, sollozando en mi sofá. Tío, ¿por qué duele tanto ser yo? Laura lo calmó con chocolate caliente, pero yo hervía. Llamé a padre esa noche. Ven. Necesitamos hablar. Llegó con una caja de herramientas metafórica y literal. Sentados en la cocina, con Mateo dormido arriba, le conté todo. Es como con Ángel.
El odio se repite. Padre palideció, pero no huyó. No lo permitiré. Mañana voy al colegio. Y lo hizo. Entró al despacho del director, un hombre tieso con corbata asturiana, y soltó su pieza: mi nieto es gay, como lo era mi hijo. Y si alguien lo toca, me las verá conmigo. No por machismo, sino por amor. La noticia se esparció como reguero de pólvora, el cura del barrio hasta mencionó tolerancia en su sermón. Padre se convirtió en un aliado improbable, hablando en asambleas escolares, contando su historia sin filtros, los golpes, el arrepentimiento, la crianza de Mateo. Erré con mi hijo. No erraré con mi nieto. Esa valentía costó. Perdió amigos en el taller Estás loco, Miguel, defendiendo a invertidos, pero ganó respeto en otros círculos. Un bar de Oviedo empezó a organizar noches de orgullo en su honor, y madre lo acompañaba, orgullosa. Mateo y Diego florecieron, besándose abiertamente en el parque, y el niño me dijo una vez: abuelo salvó mi historia, tío. Como si compensara la de papá. Pero el precio se cobraba en padre. Las noches de insomnio volvieron, soñando con puños y sangre. Siento a Ángel juzgándome, confesó una vez, en la tumba, con lluvia empapando su abrigo. Yo estaba allí, con Mateo. No te juzga, papá. Te ama, como dijo. Sigue amando. Entrando en la mediana edad, la vida nos golpeó con más curvas. Laura y yo tuvimos nuestra propia hija, Elena, en 2030, una niña de ojos verdes como los nuestros, con el temperamento fogoso de Asturias. La casa se llenó de pañales y risas, pero también de ecos. Mateo, ahora 15, ayudaba con la bebé, cambiando pañales con la misma ternura que padre había aprendido con él. Somos una cadena, tío, decía. Ángel me dio vida, tú me diste hogar, abuelo me dio fuerza. Padre, jubilado del taller, pasaba días enteros allí, contándole a Elena historias inventadas de tío Ángel el mago, que convertía lágrimas en arcoíris. Sin embargo, la salud de padre empezó a fallar. El corazón, endurecido por años de rabia y sidra, dio señales: palpitaciones, fatiga. El médico en el ambulatorio de la corredoría lo diagnosticó con arritmia, recetando pastillas y reposo. Ha cargado mucho peso, Miguel, dijo. Es hora de soltar. Pero soltar no era fácil. Una noche de tormenta, como aquella fatal de 2005, padre sufrió un ataque. Lo encontramos en el suelo de su cocina, jadeando, con una foto de Ángel en la mano. Lo vi. Me perdonó, murmuró en la ambulancia, mientras sirenas aullaban por las calles mojadas de Oviedo. En el hospital, rodeado de tubos y monitores, padre nos reunió a todos: madre, yo, Laura, Mateo, incluso Diego, que ya era parte de la familia. Si me voy, dijo, con voz débil pero firme, quiero que sepan, lo peor que hice fue golpear a mi hijo. Lo mejor, criar al tuyo, Mateo, con el amor que le negué. Lágrimas rodaron por sus mejillas surcadas. Óscar, cuida de ellos. Sé el padre que yo no fui del todo. Asentí, apretando su mano callosa. Lo haré. Pero tú quédate. Elena necesita sus cuentos. Se recuperó, milagrosamente, con un bypass y promesas de dieta sana. Adiós a la fabada pesada. Pero el susto nos unió más. Empezamos tradiciones nuevas, cenas familiares en el huerto del cura, donde compartíamos memorias sin filtros. Mateo hablaba de Ángel abiertamente, sus dibujos, sus amores, su lucha. Padre escuchaba, añadiendo detalles que yo ignoraba, como, de niño, Ángel lo seguía al taller, fascinado por las máquinas, soñando con ser inventor. Era brillante. Yo lo apagué. Esas confesiones eran catarsis, liberando fantasmas. Mateo, meanwhile, se volvió activista. En el instituto, fundó un club LGBTQI, y pintando murales en el muro del Naranco con lemas como Amor sin cadenas. Diego lo apoyaba, tocando guitarra en eventos. Una vez, invitaron a padre a hablar. Temblando, subió al podio improvisado en la plaza Porlier. Yo fui el verdugo de mi hijo, empezó, voz ronca. Lo golpeé por ser quien era. Pero su espíritu me salvó. Aprendan de mi error, amen sin condiciones. El aplauso fue ensordecedor, jóvenes lo abrazaron, y Mateo, orgulloso, me susurró: cerró el círculo, tío.
Pero el drama psicológico no se resuelve en aplausos. Padre cargaba culpas residuales. En privado, me confesaba terrores, sueños donde Ángel lo rechazaba, puños etéreos devolviéndole los golpes. ¿Merezco el infierno, Óscar? Yo lo contradecía, el infierno es el silencio que guardaste. Ahora hablas. Eso es cielo. Terapia continuó, y madre lo anclaba, recordándole que el amor de Mateo era prueba de redención. En 2035, Mateo se graduó, con Diego a su lado, planes de universidad en Barcelona y eco de Ángel. La ceremonia en la Universidad de Oviedo fue emotiva, togas volando como alas, sol filtrándose por vidrieras. Padre, más frágil, se levantó para aplaudir más fuerte. Después, en la cena, Mateo brindó, por Ángel, que me dio vida. Por abuelo, que me dio alas. Lágrimas colectivas, sidra derramada. La vejez llegó sigilosa para padre, como la marea en las playas de Llanes. A los 75, se mudó con nosotros, su viejo piso en la corredoría demasiado solitario. La habitación de invitados, ahora de Mateo, se convirtió en la suya, llena de fotos, Ángel sonriente, Mateo niño en sus hombros, Elena gateando a sus pies. Mi legado, decía, tocando los marcos. Salud fluctuaba, días buenos, contando chistes en el mercado, malos, postrado, susurrando oraciones por perdón. Mateo y Diego se casaron en 2037, una ceremonia civil en el Ayuntamiento de Oviedo, con arcoíris en las banderas y gaitas sonando. Padre caminó con Mateo al altar improvisado en el jardín del registro, besándolo en la frente. Sé feliz, como tu papá quiso. Elena, de 7, esparció pétalos, preguntando, ¿por qué tío Mateo besa a Diego? ¿Es amor? Sí, mi sol, respondí. El mismo que tú das a tus muñecas. Pero la sombra regresó en 2040. Padre, diagnosticado con cáncer de pulmón, secuela de décadas fumando culpas, se debilitó rápido. En el Jaspis de Oviedo, rodeado de familia, pidió ver la tumba de Ángel una última vez. Lo llevamos en silla de ruedas, bajo un sol invernal pálido. Ante la lápida, con brezo marchito, lloró. Hijo, perdóname. Cría a tu niño con todo lo que te quité. Si eso cuenta. Viento susurró entre cipreses, como respuesta. Murió 2 semanas después, en paz, con Mateo a su lado, sosteniendo su mano. Te quiero, abuelo, sollozó el chico. Y él a ti, murmuró padre, exhalando. El funeral, en la misma iglesia de San Juan, fue multitudinario, vecinos, excompañeros, miembros del club de Mateo. El cura habló de redención, Pablo leyó un poema de Lorca. Mateo, de pie, dijo, abuelo pagó caro, pero amó más. Eso equilibra. Heredamos su taller, que Mateo convirtió en espacio comunitario para jóvenes LGBTQ, y con talleres de arte y mecánica. Para que nadie sufra en silencio, dijo. Años después, en 2045, camino por Oviedo con Mateo y Elena, ahora 17, explorando la ciudad como Ángel y yo hicimos. Mateo, con Diego y su hija adoptiva, una niña de rizos como los suyos, cuenta historias. Tu bisabuelo era un toro enfadado que se volvió cordero, bromea. Elena ríe, pero pregunta, ¿era malo? Mateo pausa, mirando la catedral. No malo. Humano. Aprendió tarde, pero aprendió. La vida fluye, yo, jubilado, escribo Memorias de Ángel, publicadas en una editorial local, con ilustraciones de Mateo. Laura enseña aún, inspirando alumnos con relatos de resiliencia. El círculo se cierra en lo cotidiano, cenas con fabada, risas en el parque, amor sin cadenas. Pero el deán persiste. En noches tranquilas, oigo el eco de puños, veo ojos verdes en sueños. ¿Perdón total? No. Pero paz, sí. Como el río Nalón, que arrastra lo viejo al mar. Y me pregunto, ¿el amor redime, o solo ilumina las cicatrices? En Oviedo, bajo cielos eternos, la respuesta es simple, vive. Sin miedo.